おはようございます。ジューブラストチャンネルのあるちゃんです。お久しぶりです。本当に前回やったのが多分12月の最初ぐらいやったと思うんですけど、ピントピント 本物はね、2月ぐらいには再開できそうやったんですよ。いろいろ、忙しくても。でもそっからまたちょっとね、いろいろ忙しくて、あとこの部屋が、このジム部屋がですね、物置になってまして、ちょっとね、引っ越しというか、引っ越しっていうか、こっちの YouTube ハウスの方にいろいろ荷物をね、運んでたんですよ。で、それをこう収納するスペースとかが全然なかったから、そういうのをね、全部ちょっとずつ整えながらやって、そしたらもうここがもうえんだいことになってまして、だからね、ずっとジムがしたくてもできない状態。片付けるよって感じなんですけど、その片付けもね、なかなか進まなくて。結局3月のもう終わり、4月になっちゃいそうな時になっちゃいました。だから12、1、2、4ヶ月ぶりぐらいになるのかな。やばいな でね、体もほんまに動かしてへんくて、全然。だからほんまにやばくて、もうリバウンドもリバウンドやし、夏にね、めっちゃ痩せたんですけど、あれはストレスで痩せたんで ちょっとね、いろいろしんどいことが重なって、食べれなくて痩せちゃったんですけど、もうそこからもう無事健康になりまして、バクバク食べてたらもうすっごい超えた。もうほんまにやばい。これは筋肉じゃないんでね。すごいでしょ、ほんまにやばい。これもうほんまにやばいんですよ。というわけでね、またジムちょっと頑張っていきたいと思うんで、よかったらまた見てみてください。お願いします。ちょっと久しぶりやから、ストレッチからまず始めようかな。ストレッチというか、体伸ばしていく感じでいきます。You hurt me, you did several times. It hurts to admit that we're no different.I find it hard to commit, but you don't even try. Still, I'm better with than without you. Oh.Coming to me.
sins that you can't confess. I'm just your ghost if we're not undressed. Part of me wish that we never met, but you act like we never. Got too wasted in the bathroom of your parents' house. Then you kissed me in the backseat of a taxi ride. And we said things that were cheesy, but we meant them, they were feelings. And now you deny it. You're in love with the idea of me, but you're not in my reality. Find it hard to leave a picture in, cause my reality ain't your reality, no. That you can't confess. I'm just your ghost if we're not undressed. A part of me wish that we never met, but you act like we never. Got too wasted in the bathroom of your parents' house. Then you kissed me in the backseat of a taxi ride. And we said things that were cheesy, but we meant them, they were feelings. And now you deny it. You're in love with the idea of me, but you're not in my reality. Find it hard to leave a picture in, cause my reality ain't your reality, no. Tonight, we will fly above the sky. We are.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, let's float for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Messing with your spending. Oh, yeah. Yeah.
to let go of all of the nonsense that you, boy, that you put me through. I give it all to you, I do it all for you. Maybe this feeling's overdue.
ね全身のトレーニングをちょっとおさらいするような形でやりました。もうほんまにブクブクと太って筋肉がねめちゃめちゃ落ちてしまってるんで、ほんまにしんどい、ほんまにしんどい。でもなんかこのなんていうの、この筋肉ムチムチする感じ、筋肉がなんかミシミシと動いてる感じ、すごい久しぶりで、ほんま気持ちいいですね。やっぱり運動って大事やなって当たり前やけど思いますね。うん、これからまたちょっと続けていけるようにどうにか頑張っていきたいと思うので、皆さんよかったら見に来てください。一緒に運動しましょう。こうやって私が休んでる間もみんなは運動ちゃんとしてはったんやろな、走ったりとか。あ、そうそう、桜がねもう咲いて綺麗に、この辺りではもう本当に満開でめちゃくちゃ綺麗ですね。どうなる、全国的にもう咲いて、もう散ってるとこもあるのかな、南の方とかやと。お花見も行きたいな、お花見七輪したいけど、こううちの近所でそれやってるとさすがにちょっとなんかやばい子になっちゃうから、そんなね七輪なんていうの、そのお花見会場みたいなところじゃなくて、ほんまにこう近くに咲いてるだけなんで、そこで多分七輪やってると、こんなとこで七輪やってる人いるってなっちゃうから。別に見られるのは別に構わないんですけど、なんかねちょっとびっくりしちゃうやろなと思って、だからねちょっとお花見できるようなところで、かつそういうなんかバーベキューとかして OK なところもしあったら行きたいなってちょっとね思ってるんですけど、っていう間にも散っちゃうから、多分もうあと1週間も持たないですよね。今日今3月の10 29日で、多分4月の頭頃にはもう散り始めちゃう。でも私桜って散り始めて、で葉桜葉っぱがちょっと芽吹いてきてて、こう緑と桃色というか桜色桃色じゃないか、桜のあの白の白とピンクみたいなコントラストのあの感じすごい綺麗なんですよ。鬼滅で言ったら忍さんみたいな感じの色味、ああいう色味がねすごい綺麗やなって思うんで、私は葉桜のね季節っていうか葉桜の状態もすごい好きです。お花見ね行かないと、足の足がもうやば、足っていうかお尻っていうか太ももっていうか、もう多分あと2時間ぐらいしたら歩けなくなってますね。まあすぐにね筋肉痛来るのはいいことと捉えて、まあ、筋肉痛っていうよりもこれは多分単純に炎症でしょうね。腱っていうか筋繊維がブチブチ切れてるだけの怪我って感じ。よし、というわけでねちょっと頑張りたいと思うんで、何回も言いますけどまた見に来てもらったら嬉しいなと思います。ふう、最後までご視聴ありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録もお願いします。それでは。